Ég heiti Lalli og ég besta skinn. Ég sé með frá hendur, vil ég samt vera vinur þinn. Stór á mér hakan og nefið heldur stutt. Samt á ég nú kærustu, já hún heitir Gílitrutt. Ég fekk vinn í póstinum, í það bera út. Þetta mambo. Ég vil vist á lóðinni, þá hundan rekki gút. Æja, Ávalur, nú ert þú að fara í þína fyrstu ferð, fá þeim fyrsta drátt. Viltu segja eitthvað svona við fjölskylduna og vini og heilsteðina? Ég pakka öllum að það átt sér stað. Nei, ekki satt. Krakkarnir eru vínir mínir, í getum stundum gott. Stenda á morgum frem höndum. Og bara já, við þökkum Hávari kallega fyrir að leggja ára í bát. Ára í bát við gerð þessa myndband. Og hér er þarstir gerum sleði. Nú, bandið, hvað er það? Ó. Ég fór mig til lífinskýragarðinn, það var heitt svo Herru, þá bara verður við hundurinn upp. Það er gestið og mútt, það átt að setja okkur inn í búr. Herru, erum við tíma? Herru, þá bara er bara kvöld. Ég er góður, gæ. Þetta var gilla mín. Bless! Jæja! Alveg þess að Bíbl Ég var nú undaðið niður Hver hann? Há, hann var Nei, það kókið Vestur bænum diskriðinn Gat bó jafnum þurru leðri konan hans Hann með rosalega bumbu Út á götu þau tvö Stíga drittan dans Reyktu jólatré í júni Og kallinn sæðist vera kyn Og stóðu öndum út á túni Og fóru bæni að leysa vind Reiknilega skemmtileg Og kallið brunn var svona Og konan brunn var svona Óskar, ná ég Óskar Og krakkaði brunn var með Og já, er þetta bara Ragnarsson Já, það ekki En fullotna fólki það var brjála Það ekki mambo Og skammaði börnin sín Þú lokaði orð Þú lokaði þessu utalíð Já, við þurfum að ná ég Óskar Það er alls ekkert grín Laga fíling Já, það fröst, vaskur sem þetta. Já, vaskur sem þetta. Já, það gerir kuldin sem þetta. Það gerir kuldin, já. Það gerir kuldin, já. Og ég kann stofrið. Já, og þessum frostið, það er ótrækast af kuldanum. Já, það er mynda svona, mistanum í vatninu. Já, já. En herðu, fyrst þau höfðu konur á þetta braut, af hverju er himnum blá? Óskar! Jæja! Hvað er vassist loss? Hvað er mambo? Bara að brosa að liði? Skari, er heitt vatnið þær, ég brosin á puntunum. Og hvernig liggur landið í dag? Snjóa Er allt komið í mambo hjá þér í dag? Bílnum? Nei, þetta er Allt komið í dag sko Jájá, það er sett allt komið í mambo Jájá, allt komið í mambo sko Þannig Mattías Ég fann ekki fyrir þessu kutti Það er fjallið? Já Hvernig er að keyra upp á fjallið núna? Það er bara fínt Það er smá, kúður Mattið Nei, ég festi mig ekki Ég fór að kæfi kúður Herru, er það ekki bara fjallið? Herru, herru, þú vil spotta nokkar? Spotta nokkar, við viljum fá hann. Já, spotta minn. Æi! Halló? Óskar! Þetta er alltaf lagið, ég er ekki öfugsnúin pervert Já, and fyrir minn, hvað hefur gott?
Nei, sko, nú staða þannig að við hér hjá lötuklúnum, HF, Bildudal, við vorum hérna á rauðlötuna að draga svört og hvítu lötuna, við erum þér, hjá þessi Guðstólu og Bensinstöð, og okkur Bildudal líka. Það náðu þess að það betra að draga Já, akkurat. Og... Akkurat. Og þarna... Nú, þetta kemur við hérna fyrir. Já, veitir hvað er að stýringin? Við erum að draga ykkur. Bara hvernig, hvað þú ertu æli, Matti! Hvað þarf að gera núna og það sem allt komið út og disk. Nú erum við á leiðinni upp á fjall, aftur. Búin að vera fjalli og fara upp á fjall. Með alltaf bjór í hönd. Með bjór í hönd. Sem er áfengur. Öl í hönd. Já. Og þegar maður eru neitt bjósins, þá verður maður svolítið áfengt. Já, áfenginu verður maður ölvaður. Ó, já. Að ölvurinni verður maður svolítið líðiglaður. Og að líðiglaður verður maður svolítið stuðaður. Og að stuðinni þá kemur það mamboðið, sko. Og að mamboðið, það er bara mamboðið er alltaf heildar mamboðið, sko. Sem er númer 7. Alla var númer 5. Ekki númer 5 eins og er í læginu. Nei, af hverju öll. Það er langbest bara að gera ykkur fjallt og geta leikinn til eitthvað í dag. Það er 7 dagar í vikunni. Það er með 7 fingur og 7 tær. Það er bara 7 er... Bara... Shit. Já, bara... Bara 7, sko. 7 in heaven. Ó, já. En það var ekki 7 in heaven, það var bara ekki 6 í hell, sko. Það veist. Yes. Það er ekki bara að setja kökk.